Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anki konuğumuz kadın hastalıkları, doğum ve infertilite uzmanı, operatör doktor Sezgin Dursun. Sezgin hocam hoş geldiniz. Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Çok teşekkür ederiz hocam, sağ olun. Hocam genital estetik nedir? Biraz bundan bahseder misiniz? Genital estetik günümüzde insanların vücut görünümleriyle ilgili memnuniyetsizliğin aslında başka bir yansımasıdır. Sadece kişinin belki partnerinin gördüğü bir alana yoğunlaşıp hani bu bölgeden kaynaklanan memnuniyetsizliğini gidermek amacıyla başvurduğu ve bizim yaptığımız bütün operasyonları kapsamaktadır. Bu dış genital bölgede işte özellikle labyalar dediğimiz labyaların küçültülmesi, yani dış genital dudakların küçültülmesi, doğumlara bağlı olarak oluşan yırtıkların düzeltilmesi, yine doğumdan sonra özellikle normal doğumdan sonra olan vajinal genişlemenin hasta ve partneri tarafından kabul edilmez bir duruma geldiğini düşünülmesi ve bunun düzeltilmesiyle ilgili bize yaptıkları başvurulardır. Peki hocam, genital estetikte en sık hangi işlemler uygulanır? Genital estetikte bize en sık başvurular labioplasti şeklinde oluyor. Yine vajinoplasti, iç kısmın, vajinanın daraltılması, yine labiumların küçültülmesi şeklinde başvurular oluyor. Yine dış kısımda eğer belirgin renk değişimleri varsa, orantısızlık varsa, bir asimetri varsa ya da işte belirgin bir buruşukluk, tonusunda düşme varsa bu durumlarda da yine başvurular olmaktadır. Genital bölgede koyulaşma varsa bunlara yönelik olarak neler yapılıyor? Genital bölgedeki koyulaşmayı gidermek maalesef zor oluyor. Yani tabii ki prosedürler uygulanıyor ama bunlar her zaman çok istenen düzeyde olmayabiliyor. Ama yine de tatmin edici sonuçlar veren teknolojiler var. Özellikle karbondioksit lazer, fraksiyone lazer dediğimiz lazer teknolojisiyle cilt yenilemesi yapılabilmekte. Yine mezoterapiler, bunlar kombine olarak da yapılabilmektedir. Bunlarla belli bir orana kadar ton açılması mümkün olabilmektedir. Hocam son dönemlerde çok fazla duyuyoruz bu lazerin genital estetikte kullanımını. Evet. Nasıl etkileri, yani yeterli olabiliyor mu? Lazerin temel etkisine bakmak gerekiyor. Dokuda bir hasar oluşturuyor ve dokunun onu güçlü iyileştirme gücünü kullanmasını bekliyor. Eğer bir yeri sistemli olarak hasarlarsak iyileştiği zaman eskisinden daha iyi iyileşecektir. Lazer teknolojisi temelde buna dayanmakta. Evet, sonuçlar yüz güldürücü olmakta ancak kişinin beklentisi de çok önemli. Yani hiçbir zaman bir lazer diyelim vajinal daraltmada cerrahi kadar etkili olmamaktadır. Bunu bilerek başvurması gerekiyor hastalarımızın. Yalnız lazerin kendine göre avantajları var. Yani birincisi kansız bir işlem olmakta. Hastanede yatış süresi olmamakta. Hani etkisi kısmi olarak az olsa bile kişi tekrar eğer doğum yapacaksa o aralık boyunca, o süre boyunca etkili olan ve ameliyatsız olarak uygulanan Konforlu bir yöntem. uygulama Evet, çok konforlu. olarak geliyor kulağa. Peki genital estetik uygulamalar anestezi olmadan lokal anestezide yapılabilir mi? Evet, yapılabilir ama burada kişinin yapısı da çok önemli. Yani çok panik olan ya da işte temel olarak korkan çok tıbbi prosedürlerden korkan biri için biraz zor olabilmekte. Bunu yani çoğu kişi işte diş doktoruna gider, buradan örnekleyebilir. Ben kendim de korkarak giderim diş doktoruna ama işte ağzımızı açarız ve bekleriz, lokalle etki eder. Mekanizması benzerdir. Kişi eğer sakin durabiliyorsa, prosedürü zora sokacak şekilde bir davranışı olmuyorsa, panik atağı falan yoksa son derece konforlu olarak lokal anesteziyle de yapılmaktadır. Lokal anestezide aslında olan şey yani bu saydığım zorlaştırma kısımları ağrılı olmasından kaynaklanmıyor. Son derece ağrısız oluyor ama yine de kişilerin verdiği tepkiler birazcık farklı olabilmekte. Lokalle de yapılabilmekte tabii ki. Hocam eminim en çok size doğum sonrası hastaları başvuruyordur. Evet. Bu doğum sonrası başvuran kişilerde genital estetik uygulamaları yapıyorsunuz. Tabii ki. Ve ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz ve hangi uygulamaları öneriyorsunuz? Şimdi doğum tabii kişiden kişiye farklılık gösteriyor. Yani mesela işte anne boyu, işte pelvis çapları, doğan bebeğin kilosu, bütün bunlar etki ediyor. Doğumu yapılış şekli son derece güzel bile olsa, hani başında doktoru son derece iyi şartlarda bir doğum gerçekleştirmiş bile olsa, oradaki yırtıklar normalden fazla olabilir ve iyileşirken
hafif defektif olarak, yani belki problem değildir ama kişi eğer bunu bir sorun olarak algılıyorsa, evet, yani doğum sonrası oluşan bu şeyler çok fazla olmakta ve bize bununla tabii çok fazla başvuru olmaktadır. Doğum sonrası yırtıkları için de faydalı oluyor Tabii bu ki, genital tabii ki, estetik tabii ki. diyorsunuz. Peki bunu mesela doğum esnasında, özellikle ilk doğumlarda epizotomi yaparken, yani çoğunlukla yapılıyor normal Evet, doğum evet. yapanlarda. O kişiler, yani daha doğrusu cerrahlar ilk başta yapsalar olmaz mı? Mesela orayı defektif olarak değil de orada çocuk hayat, anne hayatı mı daha ön plana çıkıyor? Tabii ki. Birincisi anne hayatı, çocuk hayatı çok ön plana çıkar. İkincisi epizyoyu ilk doğumlarda bile kullanmama eğilimindeyiz zaten. Hani kendi halinde olan yırtıklar çok daha güzel bir şekilde iyileşmekte. Görsel iyileşme sürecinden çok kişinin ileride problem yaşayıp yaşamadığına bakmaktayız. Yani işte ileride bir idrar kaçırma ya da gayta kaçırma gibi bir durumu olur mu diye değerlendirmekteyiz. Eğer mümkünse epizyosuz yapmaktayız. Tabii epizyosuz olan bir doğum birazcık daha defektif oluyor. Birazcık daha doğum yırtıklarıyla birlikte oluyor. Bu tip durumlarda tabii genital estetikle bunlar düzeltilebilmekte. Peki genital estetik uygulamalar idrar kaçırma problemine de faydası oluyor mu? Eğer özel olarak bir de onun için yapılmadıysa çok fazla bir etkisi olmuyor ya da hiç olmuyor. Mesela bir labioplasti yapıldığında tabii idrara hiçbir etkisi olmuyor. Ama alt kısımda idrar kanalının vajinaya açıldığı kısımda eğer orayı özel olarak onarırsak, altına hatta destekleyici bir doku mesh şeklinde bir tür ip diyelim ama hani özel bir iplik çeşidi, mesh şeklinde olan bir iplik. Onu yerleştirdiğimiz zaman oraya destek olmakta ve idrar kaçırmayı da önlemektedir. Çoğunlukla bu prosedür genital estetik işlemlerle birlikte yapılmakta. O yüzden dediğiniz gibi doğal olarak sanki bir bütünmüş gibi algılanmakta ama özel olarak bu işlem yapılmazsa böyle bir katkısı yok maalesef. Hem estetik hem sağlık açısından çözümü tek seferde bulabiliyoruz. Evet. Peki hocam, en çok hangi nedenlerle başvuruyorlar size? Şimdi temel neden aslında yani bir kadın doğum uzmanı olarak tabii ki hastalarımızın bu konuda, yani böyle bir şeyle başvurun demek gibi bir durumumuz yok. Ama şöyle bir şey var. Belki kendi vücudumuzu olduğu gibi kabul etmek en basit çözüm olacaktır burada. Hastalarımız çoğunlukla bizim için hiç önemli olmayan nedenlerle başvurmakta. Hatta bazen ikna edip göndermemiz gerekiyor. Çünkü hani kafasına çok takmaması gereken bir şey, çok belki de tıbbi olarak önemsiz olan bir şeyi direkt olarak problem şeklinde sunmakta. Partnerinin de şikayeti yokken, partnerinin de şikayeti yokken, hayır ben bunu böyle istiyorum şeklinde bir yaklaşım olabilmekte. Burada tabii kendini algılamakla ilgili bir durum söz konusu. Çok erken yaşlarda böyle başvuruları daha standartize bir şekilde belki psikolog eşliğinde yapmak gerekiyor. Bunun hastalık ve deformasyon kısmıyla tamamen algı kısmını birbirinden ayırmak da uygun olabilir. Bazen gerçekten çok belirgin oluyor. Asimetrik büyümüş bir işte dış dudağı almak enfeksiyonlar açısından, kişinin konforu açısından, bikini giymesi açısından falan çok faydalı olabilmektedir. Ama büyüklüğü sınırlı, yani var yok arası olan durumlarda hiç dokunmamak çoğu zaman en uygun yaklaşım olacaktır. Çoğunlukla aslında başvuru sorunuzun ilk sorunuz biraz geç cevap vermekle birlikte kişinin algısıyla ilgili. Yani aslında problem yokken ortada kendi algısıyla başvuru problem şeklinde sunmakta hastalarımız. Peki size başvurdular, geldiler. İşte siz de kriterlere uygun buldunuz. Evet. Cerrahi müdahalede bulunacaksınız. Bulundunuz. Ameliyat sonrası süreç nasıl geçiyor? İyileşme süreci nasıl? Ameliyat sonrası süreç vücudun diğer parçalarındaki sürece benzer. Yalnız tabii o bölgenin hani doğal bir şekilde enfeksiyona açık olmasından dolayı birazcık daha dikkat etmek gerekiyor. Belli bir süre cinsel perhiz önermekteyiz. Yaklaşık işte 1 ay kadar ilişki olmamasını önermekteyiz ve düzenli olarak temizlenmesi gerekiyor. Belli hijyen kurallarına uyması gerekiyor. Bu işlemi yaptıracak kişinin belli bir süre ağır spor yapamayacağını, koşu gibi şeyler, tenis oynamak gibi sporlar yapamayacağını, yüzemeyeceğini bilmesi gerekir. 1 ay kadar bir dikkat etmesi gereken süre olacaktır. Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgiler için. Ben teşekkür ederim. Program konuğumuz kadın hastalıkları doğum ve infertilite uzmanı Operatör Doktor Sezgin Dursun idi. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.